Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Babin, Cangcing, alhamdulillah udara sejuk, rombongan datang, tanda keberkahan, amin. Iya, Bang, ini abang kemarin ada rombongan jemaah haji, Bang. Lah, bukan. Bukan. Iya. Jangan-jangan pada mau demo nih. Demo di istana. Iya. Bang, sambal pedas jeruk limau, lalabannya daun selada. Saya datang bukan mau demo. Atas, Bang. Lantaran datang bawa Bapak Sekda. Wih, yang mana yang tengah? Yang tengah, takut salah alamat numpang tadi Ada apa, Bang? Pepaya matang merah warnanya, habis dimakan buang kulitnya. Saya datang ame rombongan mau numpang tanya, apa bener acara Lebaran Betawi di sini tempatnya? Oh, kalau masalah acara Lebaran Betawi udah gue bilang ke-12 kali, Bang, emang di sini, Bang. Alhamdulillah, nggak salah. Tapi ngomong-ngomong dari Banten ke Pekalongan, di Pekalongan banyak pun rambutan. Ya, abang datang beserta rombongan dari mana mau kemana? Apa tujuannya? Saya datang kemari sama Bang Haji Saifullah, Pak Sekda, ganteng ya? Bang, mohon maaf, ganteng cuma 80%, Bang. Iya. Maco aja kagak ketolongan. Orang bilang makan sekuteng di situ babakan. Apaan tuh, Pak Bang? Haji Saifullah ganteng kayak Sahrukan. Adapun maksud dan tujuannya, kalau kagak karena mentari kagak bakalan kembang berseri. Kalau agak lantaran acara Lebaran Betawi di sini, nggak bakalan Pak Haji Saifullah mau datang kemari. Begitu jadi jelas kancingnya Babe, ya nggak? Abang datang kemarin beserta rombongan bawa Bapak Sekda. Akur. Maksud dan tujuannya mau ikutin acara ini. Iya. Perkara ikutin acaranya boleh-boleh aja, Bang. Tapi abang kudu ingat, kembang putih kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Nah, hati para panitia mau berkenan, Bang, kalau abang belum bahas syarat-syaratnya, Bang. Ada syaratnya. Kagak sembarangan ikutin acara. Buah medek di pasar Cikini, ambil nanas tolong kupasin. Kalau buat Pak Sekda yang ganteng begini, abang minta Tugu Monas saya bisa bawain. Wah, Tugu Monas. Siapa yang rubuhin, Bang? Manggul sendiri. Abang kalau ngomong sebakul disaji belum tentu ada sepiring. Kalau memang sebetulnya abang lihat, ayo pilih piring. Baik, Bang, pok ame-ame nasi goreng daun mengkudu. Pak, Bu, tepuk tangan biar rame jagoan kita kita adu. Tahan dan kasih masuk. Mana jagoan gua empat? Oh. Nah, dia takut kali ya. Oh, ini. Langsung aja, kok. Langsung. Langsung aja. Nggak usah lama-lama. Tuh, lihat tuh. Oh, pelan, pelan, pelan sih. Oh, salah bawa kalau gitu. Ini anak kuncinya. Bang, ini anak kunci. Eh, anak kunci. Ya, bahan pulangnya ada yang masaknya. Silat dulu, diajarin masak ntar. Gua udah jauh-jauh datang, lu suruh balik. Lu balik, lu balik, Kagak. lu kagak mau balik. Hei, buaya di dalam kali terbawa arus bakal terbentar. Ini hari gua kagak ngerti, kagak peduli. Nih acara Lebaran Betawi mesti batal. Bang, kalau emang kudu terpental buru-buru, saya jagain. Bang, kalau emang ini acara kudu batal, terpaksa nyari lu yang gua mampusin. Baju hitam, kala hitam, lu berantem. Ah, dia mental. Apa takut? Bukan takut, orang gua lu ngeliatin gua kayak. Abis ini kawinin, kawinin. Kawinin udah. Panggil penghulunya nih. Tuh. Nah, ada penghulunya udah ada. Bus. Tuh. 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 Be. Tuh. Tuh. Be. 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 Ya, lu jangan Awas. Kok ame. Tuh, lihat tuh. Iya. Amat. Kayaknya serasi nih. Ntar kalau menang gua jadi. Oh. Balik. Balik. Balik ke rumah bapak. Balik. Yes. Nah, Yes. bus. Wah, jangan galang-galang mau kemana? Udah, Pak, habisin, Pak, cepetan, Pak. Habisin. Udah kawinin udah, kelamaan ah. Udah kawinin aja. Jangan megang-megang kan. Besok nggak berani kalau menang. Aduh, udah kawinin ah. Udah kawinin, udah kawinin. Gua dibanting, dapat kualat. Iya. Makasih. Jangan takut ditambahin Pak Sekda. Wah, tuh main golok. Waduh, golok. Awas tuh golok. Serem Menyangkut. Iya. Kenapa lu nggak tahu jawab? Yo, tuh. Di sana udah pukul-pukulan tuh dia, Bu. Sendiri. Bawa motor. Ada mainnya sih. Ayo cepet. Ayo. Iya, emang golok-golokan. Das. Das. Nih. Ayo. Waduh. BPJS belum jadi. Bawah atas. Enggak jadi. Tengah penghulu. Ha. Das. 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 Awas, awas. Cewek lu pengen jadi Power Ranger nih. Ayo cepetan. Main palak itu digebrakin mulu kalau gue. Iya. Wah, udah jangan. Jangan, ini mau ulang tahun terus ini mau ulang tahun. Oh bang, palang pintu saya dirobohin. Ya, Bang, Bang. Pak Sekda udah boleh masuk nih bang. Iya, itu nggak nyangka ya rupanya segala saat udah siapin lembah deh. Baik bang, sebagai salam akhir aja bang, nonton lenong di pasar Jumat makan laksa duduk bersih. Karena abang bisa rombongan datang dengan segala hormat, tentunya ini dengan tangan terbuka bang. Ayo deh bang, ikan patin dalam keranjang mau dibawa berat bang, doain Pak Haji Saifullah, Ketua Bamus umurnya panjang, hidupnya berkah dunia dan akhirat. Amin bang, amin bang. Udah masuk nih bang? Bang, jauh-jauh nyari ilmu demi ijazah, tinggalin kampung halaman naik delman. Dini hari kita main palang pintu kena pukul kena tampar udah biasa. Yang penting orang senang budaya Betawi nggak hilang dimakan zaman.